Sraith Pictiúr 14 Drochaimsir an Gheimhridh, Athrú Aeráide. Dé Máirt a bhí ann. Bhí Máire agus Seán sa seomra suite. Bhí siad ag féachaint ar an teilifís. D'fhéach siad ar an gclár faisnéise Prime Time. Clár faoi athrú aeráide a bhí ann. Thosaigh siad ag smaoineamh faoi fhadhb na haeráide. Bhí aimsir an-dona an geimhreadh seo caite. Oíche amháin tharla stoirm uafásach. D'éirigh sé an-fhuar. Thosaigh sneachta ag titim. Thit an teocht 8 gcéim faoin reophointe. Bhí brat bán sneachta ann nuair a dhúisigh gach duine ar maidin. Tharla a lán timpistí de bharr na haimsire. I rith na hoíche, phléasc píobáin i dtithe. Bhí uisce ar fud na háite. Bhí a lán oibre le déanamh ag na pluiméirí. Bhí billí arda le híoc ar fud na tíre. Thosaigh costas árachais ag ardú. Bhí stoirmeacha uafásacha gaoithe anuraidh freisin. Tharla go leor timpistí ar na bóithre. Leagadh crainn ar fud na tíre. Lá amháin thit crann ar charr. Gortaíodh an tiománaí go dona. Tugadh go dtí an ospidéal é. Tharla tuilte i gCorcaigh agus i mBleá Cliath. Chabhraigh na seirbhísí éigeandála le teaghlach i gCorcaigh. Bhris Abhainn na Life a bruacha san ardchathair. Bhí paisinéirí sáite ina gcarranna. Tháinig na seirbhísí éigeandála i gcabhair orthu. Bhí siad an-ghnóthach an lá sin. Labhair an clár faoin bpoll sa tsraith ózóin. Dúradh go raibh an poll ag éirí níos mó. Dar leis na heolaithe, tá teocht an domhain ag ardú. Dúradh freisin go raibh na cnapáin oighir ag leá. Cheap Seán go bhfuil ár dtimpeallacht i mbaol. Bhí Seán agus Máire buartha tar éis an chláir.